Siôn Jones, pennaeth dros dro ysgol gynradd Clydau, Tegrin. Dwi wedi enwebu Mrs Betty Stilwell ar gyfer y Gwobrau mudiad meithrin, gan fod Mrs Stilwell wedi bod yn aelod gweithgar iawn o'r mudiad ym Mhwllhyrgroes ers dros 15 mlynedd. Mae'r plant sydd yn dod o'r cylch meithrin yn dod i'r ysgol Clydau, a mae'n amlwg iawn ein bod hi'n trwytho'r plant yn y Gymraeg a yn sicrhau bod nhw'n cael yr eirfa gywir sydd angen arnynt i ddod i'r ysgol. Hefyd, mae'n gwneud yn siŵr bod y plant yn rhan o'r gymuned ac yn gwneud yn siŵr bod yr disgyblion cael y cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg mewn busnesau lleol o amgylch yr ardal gyfan. Mae Betty wedyn wedi bod yn gweithio yn ysgol Clydau a mae'n amlwg iawn bod y sgiliau hi o gyfathrebu a chynorthwyo y disgyblion yn werthfawr iawn a wedi bod yn y ddau sefydliad. Yn enw yw Betty Stilwell, dwi'n byw yn Tegrin a dwi wedi bod yn rhedeg cylch meithrin dros 15 mlynedd. Mae'n erbyn nawr wedi ymddeol o'r cylch. Fel caeodd yr ysgol leol dan ni'n flwyddyn 2000. Ers hynny, wedd y cylch meithrin lan yn y neuadd. Ers hynny, ni wedi symud lawr i'r ysgol, yr hen ysgol. Sym dal faint o blant sy'n dod, i ni lan, lle cymeru lan 18 o blant, yn bellwaith i ni lawr i 10. Achos bod ni mor wledig, wel, mae plant yn dod, ni ddim yn siŵr iawn o ble yn yma, ond i ni cadw fynd yn slo bach, oedd popeth yn gweithio yn arbennig o dda gyda ni. Lot o'r plant ddim wedi clywed y iaith Gymraeg, lot o'r rieni ddim yn deall fawr ddim o'r iaith, deall dim o'r iaith, ond beth, oedd pob un yn dod ymlaen yn hapus iawn. Am bod cysylltiad gyda fi, gyda'r ysgol a'r cyfnod sylfaen, bod ni'n hefyd yn hybu hwn yn y cylch meithrin. Byddwn ni'n canu gyda'r plant, byddwn ni'n chwarae gyda'r plant sy'n bwysig iawn yn y cyfnod sylfaen, a byddwn ni'n hefyd wrth i'n bod mae'r ardal mas arbennig o dda gyda ni, neu mae'r plant wrth i bod mas i fas. Dwi hefyd yn rhan o'r pwyllgor y neuadd, dymunedd cymunedol. I ni'n defnyddio'r neuadd am nosweithi hwyl a nosweithi codi arian, lle dwi'n cael wedyn y rhieni y cylch meithrin i ddod i'r pethau yma, iddyn nhw hefyd cael clywed y iaith a ymuno yn y iaith Gymraeg gyda ni. Yn aml hefyd pan mynd i'n neud y nosweithi hwyl hyn, i ni'n codi'r arian naill i'r neuadd cymunedol neu i'r cylch meithrin, i ni'n gweithio yn agos iawn gyda'i gilydd. Ges i surprise mowr pan beth y ffurflen neu tysysgrif ar trwy'r post i weid bod fi wedi cael yn adwebu. Byddwn ni ddim bod ni wedi wneud hyn, ond diolch yn fawr i Mr Jones a staff ysgol Clydau am adwebu fi. Mae'n fraint i cael cydabyddiaeth o rhywbeth mor syml a dwi'n wneud. Diolch yn fawr. Julie Higgins yn y dwi, a fi yw pennaeth ysgol y Freni yng Nghrymych. Cyn hynny, fe sy'n bennaeth yn ysgol Clydau yn Hegrin ac yn bennaeth dros dro yn ysgol Mhwllhyrgroes. Dwi wedi nabod Betty Stilwell ers, ti'n ni am 20 mlynedd, a des i ar ei llaws i gynta tra o'n i'n dysgu yn ysgol Mhwllhyrgroes. Ysgol Mhwllhyrgroes, ysgol fach wledig,
a rhyw 20 o blant oedd na ar y pryd. Ond beth oedd yn hyfryd oedd bod yna gylch meithrin yn cwrdd ar campws yr ysgol. A pwy oedd wrth y lliw ond Betty. A bydd ni'n cydweithio'n agos iawn dros y cyfnod hynny, a wrth gwrs mae'r cyfeillgarwch wedi para tan nawr. Beth oedd yn hyfryd amdani hi oedd ei naturioldeb gyda'r plant a'i naturioldeb wrth siarad Cymraeg. Ac roedd ei hoffter hi o'r plant yn amlwg. Fe weithio ni ar sawl prosiect gyda'n gilydd, yn cydweithio ar wneud perfformiadau, rhai plant ifanca gyda ni yn yr ysgol a'i chrew hi. A oedd hi'n llwyddo rhyw ffordd neu gilydd i gael pawb i gydweithio, rhieni pob un. Oedd rhyw ffordd dau o berswado pobl i fod yn rhan o pethau. A'i naturioldeb hi oedd hwnnw. Wrth gwrs fe gaiodd ysgol Bwlch y Groes, a fe symudon ni gyd i Degrin a gorwyd ysgol Clydau. A fe ddaeth Betty i weithio gyda ni fel cynorthwyraig yn yr ysgol. Ond oedd hi'n dal i weithio fel arweinydd yn y cylch meithrin a oedd yn parhau draw yn ysgol Bwlch y Groes. Ond beth oedd y bartneriaeth hynny'n sicrhau oedd bod Betty yn deall beth oedd angen ar y plant wrth bod nhw'n dod ato ni i'r ysgol. Ac felly oedd hi'n gallu gweithio gyda'n gilydd ar sicrhau'r sylfaen gadarn dda ieithyddol i'r plant yn y cylch ac yn eu paratoi nhw ar gyfer i gwaith yn yr ysgol. Fel o'n i'n sôn, oedd yr ysgol ym Mwlch y Groes wedi cael, ond wrth gwrs oedd y gymuned y neuadd a'r hen adeilad yn dal i gael i ddefnyddio yn ehelaeth. Nid yn unig gyda'r cylch, ond gyda'r gymuned ar gyfer cynnal nifer o bethau cymdeithasol. Oedd angen pwyllgor, ac oedd Betty yn fleidllaw yn aelod o'r pwyllgor hynny. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, ei chymeriad arbennig a'r ffordd ni'n cael y gymuned yn rhan o'r gweithgareddau, a thrwy hynny y Cymreicdod. Roedd pawb oedd yn glwm ar gweithgareddau, godi arian ac i gynnal y neuadd yn deall o'r dechrau y pwysigrwydd o beth o'n nhw'n trio cynnal a cadw yno. Dim ond yr adeilad, dim adeilad oedd e, ond y gymdeithas unan, ac yn rhan o hwnnw'r pwysigrwydd o'r Cymreicdod a'r iaith. Wedyn ni, Betty Stilwell. Dros 20 mlynedd o lafu'r cariad i'r ardal, dwi'n gwybod bod Bwlch y Groes yn agos iawn i'r Chalon, ac mae wedi rhoi tipyn nôl. Llai ddim gweld gwell person i wedi gwir, a hefyd heiddi cael y wobr arbennig yma. Felly dwi'n falch iawn o gymeradwyo ei chais i ar gyfer y wobr y Shwmae. Bellach, mae Mrs Betty Stilwell wedi gorffen ei swydd fel arweinydd y cylch meithrin, ac ar ôl 15 mlynedd teimlwn ei fod yn gwerthfawrogiad pe byddai hi yn ennill y gwobr yma yn y Gwobrau Shwmae am yr holl waith caled, yr ymdrech mae wedi rhoi i'r cylch tuag at sicrhau ei fod yn ffynnu a fod y disgyblion sydd yn mynychu'r cylch yn cael y paratywod gorau ar gyfer ei dyfodol, gan teimlo'n fel ysgol mae yn y cylch meithrin mae gyrfa plentyn yn dechrau, a rwy'n sicrhau fod Betty wedi rhoi'r dechrau gorau i bob plentyn sydd wedi bod yn ei chwmni hi yn y cylch meithrin, a rwy'n teimlo mai coron popeth byddai pe bai hi yn ennill y gwobr yma.